Бүгүн Барыс биэриигэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Амматааҕы филиала бэлэмнээбит биэриитин көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриигэ улууспут биир кэрэ нарын, талба талааннааҕын Наина Макарова туһунан кэпсиэхпит. Наина хаһыс да сылын кэрэ аҥардары үҥкүү алыптаах хамсаныыларыгар үөрэтэр. Билигин биһиги устар бөлөхпүт Амма нэһилиэгин элбэх функциялаах спортивнай саалатыгар Наина эмиэ биир дьарыгар кэлэн турар. Баран Наина дьарыгын көрүөҕүн уонна истиэҕин. Бүгүн приветтерин! Билигин дьарыгын хаалыыбыт разминка. Чунайыны баҕас бэйэн туһунан эмиэ билиһиннэр эрэ бэйэн бу ханна үҥкүү эйгэтигэрин уһуйуллубутун туһунан. Мин балаана Амма маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын 2009-лаахха бүтэрбитим. Уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка омук тылын учууталыгар киирбитим. 2014 сылаахха бүтэрбитим. Уонна бу бэйэм оскуолабар бэһис сылбын үлэлиибин. Аха, онтон ол үөрэнэ сылдьаммын сир симэҕэ Россия образцовай ансамблыгар дьарыктаммытым. Аха, учууталым Марианна Васильевна Ефимова. Сонно туох үҥкүүлэри инигин бэйэҕитинтэн хайдах бэйэни Марианна Васильевна Ефимова миигин бастаан үҥкүү кэрэ эйгэтин кытта билиһиннэрбит киһи буолар хэп. Народнай үҥкүүлэри үҥкүүлэр этибит, араас конкурстарга кыттар этибит. Наһаа үчүгэй оҕо сааһым воспоминание буолбут. Аха. Ол кэнниттэн, онтон мин кыраһдьан бэйэм латино-американскай ырыаны сөбүлээн истэрдим. Хэп, онно хайаабытым. Ол ырыанан үҥкүүлүөхпүн наһаа баҕарар этим. Уонна 2022 сыллаахха зумба диэн баарын билэммин, зумба инструкторыгар үөрэммитим. Онтон бу үһүс сылбын үлэлии зумба тренеринэн. Дьоно үлэҕин кытта эмиэ хайдах бу дьүөрэлээҥҥин, дьиэ кэргэҥҥин кытта хата дьүөрэлиигин? Аха, онтон сарсыарда уроктарбын ыытабын, эбиэт кэннэ эбии дьарыктары ыытабын оскуолаҕа онно киэһэтин манна кэлэн үлэлиибин. Бэйэм сөбүлүүр дьарыгым буолан улахан ыарахаттары көрсүбэппин. Төттөрүтүн манна үөрэ-көтө кэлэбин, сынньана. Ото кыргыттар программаларын көрдөх Америки оҕус эбитти. Бастаан үҥкүүттэн хахалыыгыт, онно билин ме силовой. Аха. Бастаан булатын зумба диэн туох. Бары үҥкүү диэн ылар, хэп. Кини бастатан туран фитнес болар. Манна буллаҕына туох баар былчыҥнар барыта үлэлииллэр. Аха. Бастаан буллаҕына хайыбыт разминка, онтон 30 мүнүүтэ зумба, уонна 30 мүнүүтэ бу силовой дьарык. Ол кэнтэн хайаан да растяжкаланабыт. Бу сыллар устата төһө элбэх айха кэрэҥэр бу саалга киирэн таҕыста? Аха, бу эппитим курдук үс сыл үлэлээтибитти. Аха, 400-тэн тахса кыыс кэрэҕэр дьарыктанна болу. Аха. Онтон наборум наар толору буолааччы. Аха, онтон бу сотору бу ноябрь ый түмүктүүр туохпут буолла сылдьар. Аха, бүгүн аҕай хоос кыс кэлбит. Аха, так хүрбэтчэкэ кыһылабын наборга. Уонна туох түмүк маннык результаттаах игин буолаллар кыргыттарын. Аха, онтон үксүн бары онтон ыра диэн кэлэллэр буолуо дии. Аха, онтон уонна онтон зумба ыраргар буолбакка киһи это физически бастан туран хайдар уонна киһи ис туруга энергиялаах буолар, грациялаах да имигэс буоларга үөрэнэбит уоннаттан женскай энергия сайдар. Тон кыргыттар бэйэлэрэ сөбүлээн сылдьаллар. Үчүгэй отзыв этээччилэр. Ханнык лучше сайдар кыргыттар бу упражнениеҕа? Задняя победка, ягодичные, атахпыт Билибит эмиэ Найынан тобу хамсаныыларгын, игин бэйэн толкуйдуугун, үҥкүүлэргин ин программаларгын уже эрдэттэн хайан кэлэр булаан диye. Ичи хас сезон аайы уларыйа турар курдук те эн туохтар хамсаныыларын даҕаны үҥкүүлэр. Аха, хас биир сезоҥҥа оттон хэттэ эн курдук үҥкүүнүн күлүбүт сеп, трек диибит биһиги. Онтукан былаана. Онтон үксүн бэйэм такуйдубун. Аха, онна хорохторун онтон үөрэммит итиби курспар үөрэппиттерин хайыбын. Үксүн бэйэм такуйдубун. Бу силовой өттүгэр оттон Аха, силовой өттүгэр ол үөрэнэрбэр курска тугу мен үөрэппиттэр бу силовой тугу упражнениялары анатомияны барытын үөрэппиппит. Онон ол үөрэпмит туохпун кэлэн тарҕатабын. Шуну бэйэн бу үҥкүүһүт кыргыттары игин кыта төһө билсэҕити, бэйэҕит бири ансамблга бииргэ дьарыктаммытын кыргыттары. Ансамблга да? Аа, аха. Билим былаана бу оскуолабар эдэр учууталлар үҥкүү ансамбллара мэлэлиир. Эмиэ Марианна Васильевна салалтатынан онно эмиэ дьарыктанабыт. Аха, онтон бэйэм үҥкүүлүүр кыргыттарбын кытта эмиэ билсэбин, аха. Аммаҕа баар кыргыттары кытта көрсөбүт. Дьэ доҕоттоор, олоҥхотун олоҥхо, омуннааҕын омуннаах, Айыы кыыһа Дьырыбына Дьырылыатта абааһы уолун симэлитэн кыайыы өрөгөйүн билэн, Сырылыма Куону уонна Тойон Дьэллүтү быыһаан кинилэр дьиэ кэргэн буолан, түөрт саханы төрөтөн, биэс саханы биэрэн орто дойду тутааҕа буолан олорбуттара эбитэ үһү. Бу быйыл эмиэ нэһилиэк Амма нэһилиэгин театральный сезонун арыйар тугары да икки сулуста тэҥҥэ икки сулус диэн Чаҕыл түгэн. Чаҕыл түгэн аха биэритигэр эмиэ тон турардаахын дии. Аха, чаҕыл түгэҥҥэ бу Амма тааҕы народ айымньытын дьиэтин ити арыйар сезоннара дии. Иннэ иккис туохпун кыттабын. Бастакы туохха былаана кимнин Панстыны күлээбитим. Онтон бу сезоҥҥа ити Лидия ыҥыран Павел диэн ол кыттан күлээбиппит. Латина, эмиэ латина үҥкүүнү. Бэйэм инник үҥкүүнү наһаа баҕарар этим үҥкүүлүөхпүн. Аны үксүн мин народ, народнай үҥкүүлээбит киһи ыҥырбыттарыгар тута сөбүлэспитим. Сону бу ансамблгыт туһунан эмиэ кэпсээрэ билигин эти эдэр педагогтар ансамблларыгар төһөҕүтүй? Аха. Онтон элбэхпит дьигинэн аха. Оны бу Аммаҕа били тэрилтэ иккардыгар күрэхтэр буолаллар дии. Үҥкүү күрэҕэр. Онно кыттааччыбыт. Онно биһиги оскуолабыт аагыр хайысхалаах. Ол онно күрэхтэр эмиэ буолаллар үҥкүү күрэҕэр. Былырын бараммыт иккис миэстэ буолбут. Эмиэ сөбүлээн дьарыктанабыт. Үлэ кэнниттэн эмиэ үөрэ-көтө сынньана диэн курдук. Бу үҥкүүлэргэ эмиэ биллэн туран көстүүм тигиитэ эгиннэ эмиэ олох олох уһулуччу болохтаах Оннук. Онтон бэйэбит коллегаларбыт, коллектив эмиэ көмөтүнэн бары тэҥҥэ тигэбит. Онно саамай таптаабыт, бэйэн сөбүлээбит көстүүмүн ханныгый бэйэн кэтэһэдьыбыт? Туох диэн оттепель диэн үҥкүү баар. Ол үҥкүү көстүүмүн хаамы сөбүлүүбүн. Бэйэбит эмиэ онно кылааппытын киллэрбиппит ол көстүүм тигиитигэр. Онон хаамы сөбүлүүр көстүүм ол буолуо. Фитнес-тренер буоларым быһыытынан бу туохха болҕомтууруохха сөбүй, холор аска-үөлгэ эмиэ да билиҥҥи дьахтар доруобуйатыгар игин оттон кэрэ аҥар доруобуйатыгар хам элбэх хамсаныы игин онтон наада булла биллэн турар. Аха, онтон хас биирдии киһи кэрэ аҥардарар буолбакка дии хамсаныахтаахтар. Аны улаанаттан кэрэ отон именно бу зумбаҕа туох диэн этиэх баарабын саһынан хааччаҕа суох киһи маннык дьарыктанар сөп. Ханнык эдэр да көлүөнэ, саастаах да көлүөнэ дьарыктаналлар. Онтон уопсайынан бэйэни көрүнүүгэ буллантан здоровое питание үчүгэй маннык витаминнаах астары, үчүгэй хаачыстыбалаах астары ыһыахха наада. Онтон именно тугунан олох спордунан дьарыктанан барбакка киһи күннээҕи зарядкаттан да аһаалыан сөп да. Аха. Онтон чөл олоҕу тутуһун. Сонно бу эмиэ дьарыктаргар тохтоотоххуна, холобура бу билигин сайыҥҥы өттүгэр игин ити стадиоҥҥа им булааччы. Аха. Июнь, июль сынньанабыт. Уонна августка сибэһи салгыҥҥа ити стадиоҥҥа тахсан дьарыктанабыт. Хасырда. Билин холор мин үлэм табыллыбат буолан киэһэ бу хэттэтэн дьарыктанабыт дии. Онтон сайын отпускабар хасырда дьарыктанан сөбөөбүт. Сибэһи салгыҥҥа. Онно улахан туохтаах холобура ирдэмэт Владимир инвентарь игин өттүнэн холобура Улахан инвентарь ирдэммэт. Бэйэбит ыйааһыммытынан бу гантель уонна фитнес резинкары. Оннотон миэхэ холоро бу үс сыл дьарыктырым тухары постояннай клиенткалар олох көтүппэккэ дьарыктар бааллар. Аха бу кыргыттар көрөргүт буолуо үксүн бу постоянный клиенткалар. Онно кинилэргэ биллэн туран эннити ый түмүгүнэн игин бириистэригин олохтугун Аха, ый түмүгүнэн хайаан даҕаны за лучший результат диэн мит элбэх киилэ бырахпыт, элбэх объемуттан барбыт кыыска хайаан даҕаны сэмэй бэлэхпин туттарабын. Мотивация курдук. Күндү көрөөччүлэр, онтон билигин биһиги бу кэрэ аҥардарбытыгар чугаһаан, кинилэр хайдах дьарыктана сылдьалларын туһунан билиэхпит. Аха. Хайда дьарыктана сылдьаҕыт, хаһыс сылгын бэйэн бу Наинаҕа сылдьаҕын? Мин Наина бастакы хаҕалаана аһаттан сылдьабын. Тэһин хороҕор бириэмэ мин табыллыбакка көтүтээччи мин диэбит курдук. А так постоянно сылдьа сатыыбын. Төһө туһаннын онно? Туһанан ото иһин биир киһи этигэр-хааныгар, сиинигэр дьарык көмөлөһөр. Ол иһин аты бэйэм асна сылдьабын. Махтал. Мин манна дьарыктаммытым иккис сылым. Манна илиим ыдьар буолан кэлбитим уонна сиһим ыдьар этэ. Уонна асатыы сылдьыбат буоламмын элбэх баайыны эбиммитим. Онтон мантан манна сылдьыахпыттан ыла доҕом доруобуйам тубуста. Ол иһин мин Наина улахан махталлаахпын. Уонна инники үлэтигэр баҕарыам этэ ситиһиини. Аха, билим ылааны мин былырыыҥҥаттан бачата Lady Style диэни үөрэтэ сылдьабытса. Аха, бу кыргыттар хайыы сылдьаллар. Манна буллаҕына киһи имигэ сирэ буолбакка илиитэ, атаҕа, өйө тэҥҥэ үлэлиир. Ол иһин өйү эмиэ олус сайыннарар дии саныыбын. Оннуттан билэн туран кэрэ көстүүлээх. Оннуттан эмиэ сөбүлээн дьарыктанабыт. Кыргыттар хайыы бэйэлэрэ бу үҥкүүнү үөрэтэн? Аха. Бастакы иккис эрэ нэдиэлэҕэ мин маннык тэҥҥэ үҥкүүлэһэбин сөп. Онтон уже кыргыттар бэйэлэрэ үҥкүүлүүллэр. Аха. Кыргыттар бачаатабытын Какие мы молодцы! Молодцы, девочки, до пятницы. Биһиги устар бөлөхпүт Наина Елисеевна үлэлиир Амма бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар кэлэн турар. Билигин манна омук тылын уруога буола турар. Өҥөйөн көрүөҕүн. Үтүө күнүнэн. So open your exercise books and write down the date. Today is the 4th of December. Yeah? Yes. The 4th of December. Write down the date. Үтүө күнүнэн мин аатым Стручков Дамир, хэттис Б класс үөрэнээччитэбин. Би учууталбыт Наина Алексеевна наһаа үчүгэй, эдэр, энергичнай, миэхэ наһаа элбэҕи үөрэтэр, сороҕор кыһырааччы. Оттон бэйэтэ наһаа үчүгэй характердаах. Оттон киниэхэ баҕарабын доруобуйаны барытын үчүгэйи. Оттон өссө дальше биитинэ инник үөрэттин диэн. Оттон биһи Хэдис Б класс үөрэнээччилэрэ Наина Алексеевнаны үчүгэйдик истиэхтээхпит дии саныыбын. Кыырдыын уһуктаахпыт. Үчүгэйдик уон биирис класска дылы бары бииргэ эйэлээхтик олорор атын үөрэнэр гына баҕарабын. Чэ бэйэ кылааһын туһунан кэпсээр манна хаһыаҕыты, хас кыыс, хас уол буолан үөрэнэҕит? Сүбэ биирбит бу класспытыгар сылай 16 уол, биэс эрэ кыыс. Оттон биэс отличник, 12 хорошист. Үчүгэйдик элбэх уол уонна кыыс үчүгэйдик үөрэнэр. Оттон учууталбытын истэбит, оскуола устаабын почти хаан даҕаны кэспэппит. Бэйэн омук тылыгар хайдах үөрэнэҕин? Атын омук тылыгар биһинин үөрэнэбин, учууталбыт үчүгэйдик үөрэтэ буолан, сам сөбүлүүр урогум английский тыл. Чэ, махтал Дамир. Үтүө күннээн мин аатым Константина Ньургустаана, мин Наина Алексеевна үөрэнээччитэ буолабын. Наина Алексеевна биһитини класс салайааччыта бэһис класстан ылбыта. Уопсайынан биһиэхэ туох сыл аайы традиция баар класс класска бэһис класска адвент адвент календарь этэ алтыс класска туох ый аайы төрөөбүт күн олордубут онно сэттис класска уопсайынан Видео уһулабыт, киинэ көрөбүт, музей то опсайынан активничайдыыбыт, туох оскуола мероприятияларыгар барытыгар кыттабыт активно. Биһи класспыт опсайынан сплоченная, дружная имбая. Ол иһин вот. Оны кыргыттар бэһиир эбиккитти. Аха, кыргыттар бэһиэбит эрэ. То төрдүө этибит, онно бу сылга хаҥа кыыс кэлбитэ. Ону үшөй тон. Бары убаастыыбыт друг друга. Игин. Наина Алексеевна бэйэтэ эмиэ үҥкүүһүт буоларын билэҕит буолуо диэн. Бэйэҕит төһө манна ол тематыгар учууталгын кэпсэтэҕит? Үҥкүү туһунан да. Ото тоха саҥа дьылга үҥкүлүүбүт дьигин Наина Алексеевна ылымынык туруорааччыбыт хореографиян курдук. Тогда в прошлом году игин хореография туруорбуппут, миэстэлэспиппит. Ну баайник сплоченная, дружная им была хочу бай. Хайырбыт, кыттарбыт игин. Ча Наина Алексеевна, эн бэйэн ханнык үөрэҕи хасыллаахха бүтэрэҥҥин, бу дойдугар кэлэҥҥин үлэлии хамныы сылдьаҕын? Мин оскуоланы 2009 сылаахха бүтэрбитим маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка омук тылын учууталын 2014 сылаахха бүтэрэн бараммын бэйэм бастаан мээ хаҥас үлээбитим Онтон дойдубар кэлэн бу бэһис сылбын үлэлиир Онтон бу кылааспын үһүс сылбын дьаһайдьабын буо дии. Аха бэһис кылааска артахтана биэрбиттэрэ. Онтон кылааспытыгар хүрбэ биэрбит. 16 уол, 5 кыыс. Онтон уолаттар быдан элбэхтэр. Дьоно туох бу урок таһынан игин бэйэҕит туох үтүө үгэстэрдээххитий кылааскытынан оҕолоргун кытта хайдах уопсайдыы Кылааспытынан тан урок таһынан тан субботниктарга сылдьабыт, араас мероприятияларга кыттабыт, оннуттан музейдарга, кинилэргэ сылдьабыт, айылҕаҕа бииргэ сылдьабыт, аха, ону курдук. Үөрэнээччилэр эппиттэрин үксэ бу музейга түмэлгэ сылдьар эбиккит кылааскытынан эн тоҕо бэйэн бу маны талаҥҥын оҕолоргор эмиэ бу түмэл туһунан Аха, онтон оҕолорго холоро бэйэлэрин төрөөбүт дойдуларын туһунан билэллэрин курдук, онтон саҥаны бэйэлэригэр арыйалларыгар аха түмэллэргэ ырытнарааччыбын. Онтон сынньана таарыйа киинэ аһан дьарбытын наһаа билибит. Уонна кылааһын бу улахан аҥара уолаттар эбит. Дьэ бу уол оҕону иитиигэ эгин туохха болҕомтоон ура? Аһанта бэйэм икки кыыс оҕолоохпун. Аны уоллаана уолаттары кытары олох хаһан даҕаны оннук ииппэтэх буоллаҕым дии, ол иһин ыарырҕатыам диэн аабытым. Ол эрэн онтон уолаттар төһө даҕаны били туох диэн буоларый мэлдьи хамсана сылдьаллар да движениелар аха буоллар боростой оҕустар эбит аха боростой бэһиэлэй түргэнник аһарыналлар бу омук тылын үөрэтии игин билигин төһө туохтааҕый төһө оҕо маннык кэнники оскуола кэнниттэн туттарсыы да вопростарыгар оҕолору интириэһиргэтии да вопростарыгар бэйэм туһунан практика көрдөрүнэн омук тылын Кэнники наһаа туһалаах дииллэр кэнники оҕолоро выпускниктары мин кэлэн баран наһаа даҕаны наадалаах тыл эбит таах сыбы үөрэппэккэ индиэччилэр элбэхтэр. Онон билигин үөрэтэ сылдьар оҕолорбор куруук инник диибин. Омук тыла хаһан баҕар международнай тыл буоллаа дии. Ханна баҕар бардаххытына, омук тылын билэр буоллаххытына, сылдьыаххыт диибин. Ону переводчик баар баттаа дииллэр, ону эһи переводтуу турдаххытына уже туоххут самолеккут этэргэ ылы көтө аалыа диибин. Ол иһин тан үөрэтэ сатыыллар. Оны тус бэйэн эмиэ дойдулары кэрийэрим буолуо, бу тылгын эмиэ омук тылын оттон эмиэ хаҥарарга. Онтон аха кыах баарынан аха сайын айбарахатыыбын. Төрөппүттэри кытта үлэҕэр холобура туох тэрээһиннэри ыытаҕыный? Онно эмиэ болҕомто уурар эбиккин дии. Аха төрөппүттэри кытта тан ый аайы төрөппүт мунньахтара буолаллар. Ону онтон араас форматтаах ытаатыыбын көннөрү олорон эрэ буолбакка, беседа курдук чэйэ кэпсэтэбит. Аны төрөппүттэрим чугас паайлар. Тугу барытын тэҥҥэ классигар баар кыһалҕалары даҕаны, үөрүүлэри даҕаны тэҥҥэ үллэстэбит. Ол чугас соҕуспут төрөппүттэрбин кытары. Чэ, Наина Алексеевна махтанабыт. Айахами махтал. Goodbye!